pa Nyasa VoiceBox, a Mr Chilungamo akufuna kulankhula ndi ife ojiya zipani zosiyanasiyana. Akuti anyamata ojiya mudziwe kuti pojiya paja chonde muonetsetse kuti simukupangira nkhanza anzanu a zipani zina kapena amene akusapota ma candidate ena. Mukumbukire kuti munthu mukachitira nkhanza palibe chimene inuyo mumapindula chifukwa chokuti anthu aja amakumbukira. Mu nyengo ya social media ngati ino mukampangira munthu nkhanza anthu zinthu zijatu amaziona msanga ndipo amachita mark kuti awa tisawavotere. Ndipo pamene mukuona ngati kuti inuyo mukometsera candidate wanu pomamenya anzanu mungodziwa kuti candidate wanuyo mukumuonongera mbiri komanso mukumuchotsera mavoti. Kulankhulatu kumeneko kwa Mr Chilungamo pano pa Nyasa VoiceBox ndipo tisanachoke timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Moni nonse amene mwakhala mukupanga kampeni komanso amene mwakhala mukupangiridwa kampeni komanso amene mwayesetsa kuthandizira kampeni wa awo amene inuyo mumawakonda komanso amene inuyo munayika chidwi cha zolinga zanu pa nkhani ya kuvotera komanso kuvotera munthu amene akufunika ku moyo wanu. Lero pa date ndi 10 mwezi wa 9 2025. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsungwana, mawu wa lero tili ndi zokamba zofunikira kwambiri kwa anzathu komanso kwa ife. Ife amene tili masapota komanso anthu amene tili ojiya. Kujiya, tikati ojiya sitimanena kuti munthu wonyozeka iyayi, koma munthu amene ali wothandizira kuti chinthu chitheke, ameneyo ndi ojiya, chifukwa chinthucho si chake, iyeyo wakukhala beneficiary. Now pamene ma beneficiary akuthandizira, mwini wake wa ntchito samakhala chete, amakhala akuyang'anira ntchitoyo mmene ikuyendera komanso kuyang'anira patali kuti ikuoneka bwanji. Zinthu zimene tingayamikire, tayamikira ndale za 2025 zimene zikuchitika pa nthawi ino zikupita kumalechereche, kuti anthu ayesetsa kuzisungira bata ndi mtendere ngakhale patali ndi patali pamapezeka zinthu zosakhala bwino, inde ngakhale zinthu zokhumudwitsa, komanso zinthu zina zayenda ndipo zikuyenda. Anthu pa nthawi imene ankasegulira kampeni adaonetsa kunena kuti akhale pansi ngati anthu a dziko la Malawi, ngatinso anthu amodzi a fuko limodzi, ndikukumbusana kuti kampeni wa chaka chino akhale wabata ndi mtendere komanso Mulungu akhale pakati pathu, makamaka popewa ziwawa zimene zimawonongetsa chuma chathu, miyoyo yathu komanso ziwalo zathu za matupi athu, angakhale kuluza moyo chifukwa changokhala ndi mtima kuti kuli kampeni kapena kuti kuli zisankho. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsungwana, ndikudzindikira kunena kuti kupewa mabodza kapena ziwawa kapena mapokoso ndi njira yokhayo ya mtendere. Komabe pena mpena pamafika poti palankhulidwa zinthu zosakhala bwino kapena pachitika zinthu zosakhala bwino, makamaka moralo wa munthu mmene ukukhalira ndi mmene ukuyendera ndi mmene zikuyendera. Moralo umenewo umapangisa anthu ena kudziwiratu kuti iwowo ngolephera. Pamenepo pamene pamayambira ziwawa kapenanso kuchitirana mtopola, angakhale kumenyana, kuphana kumene. Komatu amayi ndi abambo, anyamata ndi atsungwana, zimenezi zikamachitika sikuti amene tikumujiyira, amene ali tchado wathuyo, samadziwa kuti izi ndi ntchito zoyipa zosemphana ndi ntchito zimene zikupezeka kapena zikuyenera kupezeka. mu ndondomeko ya kavotedwe. Komatu sindikutanthauza kuti inuyo ndi amene mukupambana ndiye kuti ngati mwachitiridwa chipongwe ndiye kuti anzanuwo akuwawidwa mtima, kapena kuti awo amene mwachitira zoyipawo ndi amene akuonesa kuti akuposani inuyonso ndiye kuti nchifukwa chache inu mwakwanitsa kukapangawo chipongwe. Ayi, ndikunena izi chikatikati cha chindunji cha mawu amene ndifuna kulankhula. Dziwani, wina aliyense kupanga propaganda nzake kuti akhale ndi choyipisidwa, ngakhale m'malankhulidwe kumamuyipisa munthu winayo, imeneyonso ndi propaganda, chifukwa chimene chosatira chake mumafuna kuyipisa mbiri ya munthu kuti anthu ena ade naye kukhosi. Dziwani izi, kukhala tchado, anyamata ako okusatira kukhala opalamula opalamula, chimene chimachitika pambuyo pake, anthu amene akuti uyu ndi wachiwembu kapena munthu uyu amawatuma anthu nkumazunza anthu pa nkhani yonena kuti iyeyo akupanga kampeni ndipo ali mkati mokuzifulira malo kapena kuti kuzipezera malo pofuna kuti anthu ena ampase voti. Komatu izi, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, mulibe phindu lina lililonse limene limapezeka pambuyo pa mchitidwe umenewu. Zotsatira zake, anthu amangokhala ndi mantha, komanso akaona bala la munthu wina likutaya mwazi wochuluka chifukwa choti achipani china agwiritsa ntchito zida zimene akwanitsa kugwiritsa ntchito ndi kuvulaza munthu winayo, pambuyo pake dziko lonse likaona kuzera m'mafoni, m'ma social media, chimene amachita ndikungochipanga X chipani chimene kuti sitidzachivotera, kapena munthu ameneyo ngati ali shadow MP kapena ngati ali shadow councillor wapanga zimenezo, omusatirache apanga zimenezo, tsiku limenelo anthu ambiri amapanga ignored kuti anthu awa tisapase voti, adzatipwetekera ana akadzakhala pa mpando. Tangoonani ndi mfundo imene ndakambayo, chingakhale chabwino cha nzeru ndi chiyani? Kupanga mtopola, kuphwanya mutu wa munthu, kuvulaza munthu, kucheka munthu, kupha munthu, kuphwanya katundu wa munthu, angakhale galimoto imene kuwotcha. Inu amene muli masapota, zabwino zimene mungayembekezere pa mchitidwe umenewu ndi chiyani? Ndili ndi umboni kuti zimenezi zilibe chikoka china chilichonse chimene chimapezeka mu mgwirizano wakuchita chipongwe ngati umenewu, makamaka mu nthawi ino ya kampeni. Dziwani kuti kampeni akusalani masiku 4 kapena 3 kuti inu mupange kampeni wosiriza. Pa tsiku lovota muzapezeke kuti si tsiku la kampeni, ndi tsiku longokwanirisa zimene inu mmaganiza ndi kuchita kuti muvoteredwe. Komabe musayiwale, mwazi wa munthu wina uliwonse, pamene mwazi uja ukutuluka mthupi ndi zifukwa zosagwirizana ndi mmene zakhalira, dziwani kuti mizimu ya munthu imeneyo imakwiya kwambiri, kuphatikizapo mzimu wachitetezo umene umakhala mkati mwa munthu umamva kuwawa ndi kudandaula, koma mayankho ake amapezeka kuti sadaoneke kuti mayankho ngotani. Zotsatira zake, iwe amene unapanga chipongwe kapena zipongwe za mtundu oterowo umakhala mu chilango choopsa kwambiri. Ngakhale nzeru kuzoti ulankhule kwa wanthu, anthu akuyamikire, sungapezeke nadzo. Mmaliro ake umakhala munthu ukungozipakapaka, zolankhula zako zopanda nzeru, zochita zako zimakhala zobwerera mbuyo. Nthawi zambiriso zimakhala zoti umachita zinthu nthawi yake itadusa kale, iwe nkumayesera kuti uchite zinthu. Chifukwa chiyani? Udapanga zinthu zosakhala bwino mu nkhani ya kampeni kapena mu nkhani ya ndale. Dziwani, amayi ndi abambo, china chilichonse chimene inuyo mungapange chili chabwino, anthu pamene akuti dziko Mulungu akutsogolereni, umakhala kunena zona mwandithu ndithu. Mulungu amakupasa mdalitso ndipo amakusogolera pa china chilichonse, chimakhala cha nthawi yake. Inde, umaganiza moyenerera pa nthawi ina iliyonse chifukwa choti mzimu wa mathokozo ochokera kwa wanthu. Umakhala ukufuna zabwino pa china chilichonse chimene ukupanga. Taonani inuyo, kunja kuno kuli anthu amene amavutika, amasowa zinthu zosiyanasiyana, komabe inu Mulungu sadakuyikeni gulu la anthu ovutika ndi osowa zinthu zina zilizonse. Muli mgulu la anthu opeza, muli mgulu la anthu ooneka bwino, onenepa, osasowa kanthu mu dziko lomwelo la Malawi, mmene mavuto mmene alilimu, koma inu mumapeza kanthu. Simungazindikire kuti nchiyani chimene chachitika pakati pa moyo wanu. Mulungu ali ndi cholinga. Takumbukirani mawu a m'Baibulo, ena anachita zinthu mofunsa Yesu. Ndilowe m'Baibulo pang'ono. Adafunsa kuti, "Mphunzitsi, taonani mwana uyo anabadwa molumala, komanso taonani munyengo yomweyo mwabadwanso mwana walungalunga. Kodi Mulunguyo pa nthawi imene amadziwa kuti uyu adzakhala mwana mu nthawi yake, sadangokonza kuti mwanayo asadzakhale mu nyengo yowawisa zimenezi mwa mtundu umene bwanji?" Ndipo Yesu ananena kuti Mulungu samayiwala china chilichonse mu nthawi yake. Zinazi zimachitika kuti Mulungu akalemekezeke nazo. So ngati Mulungu amapanga zimenezo, mukudziwa pali zinthu zambiri zimene tingamulemekeze nawo Mulungu. Ngakhale inuyo kukhala osauka, zimapangisa Mulungu azitchulidwa pafupi pafupi kuti ufumu wake ufikire dziko lonse lapansi. Chimodzimodzi inunso kukhala olemera, kulemera kwanu kuli ndi tanthauzo kuchita zifundo zochuluka kwa anthu ena kuti Mulungunso akatchulidwe pafupi pafupi. Mwaonatu pamenepo, dzina la Mulungu ndi lodabwitsa. Amene mukuwanyoza lerowo adzakhala opambana mu zinthu zimene inu mukuyembekezera kuti mupambane inuyo. Amene mukuwaona kuti ndi opambanawo adzakhala anthu olephera chifukwa cha mmene Mulungu mmene amapangira. Komatu izi sindikunena kuti motemberera munthu wina aliyense kapena monyoza inu. Kungonena zinthu zimene zili zofunikira pa moyo wanu kuti mudziwe kupewa mabodza, mchitidwe woyipa komanso mtopola chifukwa cha dzina la chipambano chobwera ndi voti. Anthu amene amaona mukavulaza anzanu akuvutika chifukwa choti inuyo muli ndi mphamvu yofuna kuti anzanu akhale ndi mantha, chimene chimachita Mulungu, anthu amangokhala chete, sanena kanthu, koma tsiku la pa 16 mpamene amaza kukhaulitsa. Tsopano ukaluza, mpamene anthu amakadandaula kuti uyu adatipanga izi, adatipanga izi, adatipanga izi. Ine ndinkapanga izi mu nthawi imene pofuna kuti ndipeze mpando, koma iwowa anali ndi timu yawo yamphamvu kwambiri imene inkazunza wanthu, imene inkatukana wanthu, imene inkasambula wanthu. Ndifuna mundifunsire kuti ndinalakwira chiyani, popeza nyengo imene idali ya kampeni. Mmenemo kampeni amakhala kuti watha, malamulonso abwerera mchimake. Pompo mpamene umadziwa kuti chipande chili ndi mbali. Ine sindikunena mokuopsezani, makamaka pochita mchitidwe woyipa umene mmaupangawo, mmene mmachita anthu anzanuwo, mmene mmatukanira anthu enawo, kuti zimenezo mungasiye. Iyayi, pitirizani ndimene inu kampeni wanu alili. Komabe inu amene mukutukanidwa ndi kupangidwa chipongwe, inu tangodekhani, Mulungu ali nanu cholinga. Kwa tsiku la lero tiyimire pamenepa. Ndine Mr Chilungamo. God bless you. Thank you very much. Mulungu akuchitireni chifundo pa tsiku la pa 16 September likubwerali.